Vamos a sumergirnos en un año cargado de creatividad, porque exploraremos las 18 canciones de rock de 1979 que nadie recuerda hoy. Bandas que estaban en su punto máximo y otras que apenas comenzaban a escribir su historia. 1979 fue un año de transición, el final de una década dorada para el rock y la antesala de los explosivos años 80. Sin embargo, muchas canciones de aquel año quedaron sepultadas bajo los éxitos más grandes. Así que siéntate, sube el volumen y prepárate, porque te voy a presentar 18 joyas olvidadas. Into the Arena, Michael Schenker Group. Otra muestra del talento de Michael Schenker en su debut de 1979 es Into the Arena, un tema completamente instrumental. Aquí el guitarrista despliega toda su técnica con riffs veloces, solos melódicos y una estructura que lo convierte casi en una pieza de virtuosismo puro. Era una demostración de que podía llevar el protagonismo sin necesidad de letras ni coros. Aunque fue aplaudido en círculos especializados y sirvió de inspiración para futuros guitarristas de heavy metal y hard rock, nunca trascendió al público masivo. Hoy es una joya escondida para quienes valoran la guitarra como protagonista dentro del rock. Just Between You and Me, April Wine. Los canadienses April Wine lanzaron varias canciones que mezclaban hard rock y melodías suaves, y Just Between You and Me fue una de las más representativas de esa mezcla. El tema es una balada con guitarras limpias, coros emotivos y un aire de romanticismo que la hacía ideal para las radios nocturnas de la época. Aunque la canción tuvo algo de éxito en Canadá y en algunas partes de Estados Unidos, nunca logró una presencia fuerte a nivel internacional. Hoy es recordada solo entre fanáticos de la banda o coleccionistas de baladas rockeras de los 70. Lady of the Lake, Rainbow. Rainbow, bajo el liderazgo de Ritchie Blackmore, lanzó en 1979 el álbum Down to Earth, recordado por canciones como Since You've Been Gone. Pero dentro de ese mismo disco se encontraba Lady of the Lake. Un tema con aires épicos y místicos, cargado de guitarras potentes y una atmósfera casi fantástica. Es un ejemplo perfecto de cómo la banda mantenía vivo ese espíritu medieval que tanto caracterizó su sonido. El problema es que Lady of the Lake no fue sencillo ni recibió demasiada promoción, por lo que quedó relegada frente a los cortes más comerciales del álbum. Sin embargo, quienes se adentran en la discografía de Rainbow suelen redescubrirla como una joya escondida, un tema que captura la esencia de la banda en su mejor momento creativo. Living After Midnight, Judas Priest. Aunque la canción es más conocida por aparecer en British Steel de 1980, Living After Midnight empezó a circular en los escenarios de Judas Priest en 1979. Era un adelanto de lo que se venía. Un himno de rock duro, con un coro facilísimo de corear y una energía que parecía hecha para estadios. Representaba el inicio del Priest más accesible y contundente. Sin embargo, fuera del círculo del metal y de los fanáticos más fieles, este tema no fue recordado con la fuerza que sí tienen otros clásicos de la banda. Con el tiempo se consolidó, pero en 1979 todavía era un tema casi desconocido, que solo escuchaban quienes asistían a los conciertos. Love Has Taken Its Toll, Foreigner. Foreigner ya estaba en camino de convertirse en una de las bandas más populares del rock melódico, pero Love Has Taken Its Toll fue uno de esos sencillos menores que no lograron despegar.
El tema tiene todos los ingredientes clásicos de la banda: guitarras limpias, un coro épico y la poderosa voz de Lou Gramm al frente. Sin embargo, no pudo competir contra otros himnos que la banda lanzó en esa misma época. Hoy casi nadie lo recuerda y rara vez aparece en recopilaciones de la banda. Sin embargo, escucharla es como descubrir un lado B, que bien podría haber sido un hit, pero que terminó sepultado bajo el peso de canciones mucho más populares. Remember, Walking in the Sand, Aerosmith. En 1979, Aerosmith decidió versionar el clásico de The Shangri-Las en sus conciertos, y el resultado fue una versión mucho más oscura, pesada y desgarrada. Remember, Walking in the Sand, en manos de Steven Tyler y Joe Perry, se transformó en un tema cargado de dramatismo, con guitarras afiladas y una interpretación vocal llena de dolor. Sin embargo, no pasó de ser una rareza de los conciertos y grabaciones en vivo. Nunca alcanzó la categoría de clásico dentro de la discografía oficial de la banda, y con el paso de los años quedó como un recuerdo enterrado entre sus grandes himnos de rock. Renegade, Styx. Renegade es uno de esos temas que lo tienen todo para ser un clásico del rock duro. Un inicio acústico que engaña con su calma, para luego transformarse en una explosión de guitarras y coros poderosos. Lanzada como parte del álbum Pieces of Eight, fue un sencillo que logró cierta rotación, pero que quedó eclipsado por otros himnos de la banda. Styx era conocido por su habilidad para mezclar progresivo, pop y arena rock, y Renegade representa a la perfección esa versatilidad. La letra cuenta la historia de un forajido que enfrenta la horca, cargada de dramatismo y tensión, algo que conectaba con la idea de rebeldía que tanto gustaba en el público rockero. Aunque en los conciertos de Styx aún aparece de vez en cuando, a nivel popular ha caído en el olvido. Es un tema con toda la fuerza para haber trascendido, pero que hoy se menciona solo entre los seguidores más fieles de la banda. Rock Brigade, Def Leppard. Antes de convertirse en una de las bandas más exitosas de los años 80, Def Leppard debutó en 1979 con un sonido mucho más crudo y juvenil. Rock Brigade, de su primer disco On Through the Night, es un tema directo, con riffs potentes y una energía propia de una banda que buscaba abrirse camino en la escena británica. El sencillo no logró tener éxito comercial, pero llamó la atención de la prensa especializada y de productores que verían en la banda un enorme potencial. Hoy, Rock Brigade se escucha más como un testimonio de los inicios de Def Leppard que como un hit, pero refleja claramente la ambición y el espíritu que los llevaría al estrellato. Secret Messages, Bebop Deluxe. La banda británica Bebop Deluxe cerraba su etapa más activa con canciones que combinaban rock progresivo, guitarras sofisticadas y una visión futurista. Secret Messages es uno de esos temas que parecen adelantados a su tiempo, con arreglos que se acercaban a lo que sería la New Wave de los 80. A pesar de su innovación, nunca logró conectar con el gran público. Era una propuesta demasiado experimental para el mainstream y demasiado pop para los puristas del progresivo. Por eso terminó cayendo en un limbo del que solo lo rescatan los fanáticos más curiosos de la época. Too Late, Shoes.
Shoes era una banda que en 1979 apostaba fuerte por el power pop con tintes de rock alternativo, en una época en la que esos términos aún no se usaban tanto. Too Late, incluida en el disco Present Tense, es un tema fresco, con guitarras limpias, arreglos sencillos y un aire juvenil que lo hacían perfecto para sonar en la radio. Su estilo estaba más cerca del New Wave, pero con una sensibilidad rockera clara que lo distinguía. Aunque la canción tuvo cierto reconocimiento en los circuitos independientes de Estados Unidos, no llegó a consolidarse como un gran éxito. Con el paso del tiempo, Too Late fue quedando relegada a ser un recuerdo para coleccionistas y fanáticos del power pop. Hoy en día, cuando se revisa la historia del género, se rescata como un ejemplo adelantado a su tiempo, pero la mayoría de oyentes ni siquiera saben de su existencia. Victim of Illusion, Michael Schenker Group. El debut de Michael Schenker Group en 1979 fue recibido con entusiasmo por los amantes del hard rock, ya que mostraba el virtuosismo del guitarrista alemán fuera de UFO. Victim of Illusion es uno de los cortes más destacados del disco. Un tema con riffs contundentes, una estructura sólida y una producción clara que dejaba brillar la guitarra de Schenker. Aunque tuvo cierto reconocimiento entre músicos y fans especializados, nunca llegó a convertirse en un clásico del hard rock. Hoy se recuerda más como un tema de culto, que demuestra cómo Schenker estaba adelantado en técnica y estilo a lo que dominaría la escena de los años 80. Girls Got Rhythm, AC/DC. Dentro del legendario Highway to Hell, probablemente el disco más importante de AC/DC con Bon Scott, aparece Girls Got Rhythm. El problema es que este álbum está tan dominado por el gigantesco Highway to Hell que otros cortes quedan totalmente eclipsados. Girls Got Rhythm es puro AC/DC. Riffs simples pero irresistibles, un ritmo directo y una letra que refleja la energía descarada y juvenil de la banda. Si bien fue lanzada como sencillo y hasta apareció en vivo en algunos registros, nunca alcanzó el nivel de reconocimiento de los himnos principales de la banda. Sin embargo, es un ejemplo perfecto del espíritu de AC/DC en su máxima esencia. Hoy es una de esas canciones que sorprende cuando aparece en playlists o recopilaciones, porque suena tan poderosa como los clásicos, pero ha sido olvidada por la memoria colectiva del rock. Goodbye Stranger, Supertramp. El álbum Breakfast in America fue un éxito mundial en 1979, con sencillos como The Logical Song y Take the Long Way Home. Pero Goodbye Stranger, aunque también fue sencillo, quedó eclipsada por la fuerza de los otros temas. Se trata de una canción vibrante, con un groove irresistible y los característicos juegos de teclados y voces que definían el estilo de Supertramp. Lo curioso es que, aunque en su momento sonó bastante en radios, hoy rara vez aparece cuando se habla de los grandes clásicos de la banda. Es como si hubiera quedado en una especie de limbo. Demasiado exitosa para ser considerada una rareza, pero no lo suficiente como para mantenerse en la memoria popular. Angel Eyes, Roxy Music. En 1979, Roxy Music ya estaba dejando atrás su etapa más experimental para abrazar un sonido más accesible. Angel Eyes es prueba de ello, una canción brillante, elegante, con guitarras limpias y un aire glamoroso que anticipaba lo que vendría en los 80.
Bryan Ferry y compañía sabían cómo crear melodías sofisticadas sin perder la esencia rockera, y este tema lo demuestra. Aunque fue lanzado como sencillo, nunca logró destacar frente a otros trabajos más conocidos de la banda. La ironía es que Angel Eyes tiene una frescura que lo hacía perfecto para la radio, pero la atención estaba en otros géneros y en otras canciones de la época. Hoy se lo considera un corte menor, casi una rareza, pero es una pieza importante para entender la evolución del sonido de Roxy Music hacia lo que sería su gran etapa en los 80. Burlesque Family. Family ya estaba en el ocaso de su carrera en 1979, pero aún lanzaban temas interesantes como Burlesque. La canción mezcla elementos de rock progresivo con un groove muy particular, casi bailable, que la diferenciaba del resto de la escena británica. Era un tema innovador, pero demasiado difícil de encasillar en un solo género. Por esa razón, nunca logró calar hondo en el público y rápidamente quedó olvidada. Sin embargo, quienes la descubren hoy suelen sorprenderse por su frescura y por lo adelantada que sonaba respecto a su tiempo. Es un tema que muestra cómo el progresivo todavía tenía cartas por jugar, incluso al final de la década. Clones, We're All, Alice Cooper. Alice Cooper llevaba casi una década sorprendiendo al público con su estilo de shock rock, pero en 1979 decidió experimentar con sonidos distintos. Clones, We're All es prueba de ello. Un tema con influencias de New Wave y sintetizadores, pero aún con la voz inconfundible de Cooper al frente. Era un experimento arriesgado en una época donde muchos artistas buscaban renovarse. El público, sin embargo, no lo recibió de la mejor manera. Los fans más fieles de Alice Cooper preferían su faceta más teatral y oscura, y el tema fue visto como una rareza que no encajaba del todo con su legado. Hoy es una canción olvidada, pero interesante como muestra de la versatilidad y las ganas de explorar nuevos territorios que siempre tuvo Cooper. Don't Bring Me Down, Electric Light Orchestra. En 1979, él lo sorprendió a sus seguidores con un tema que rompía con su sonido habitual. Don't Bring Me Down era simple, directo y mucho más rockero, alejándose de los arreglos orquestales que habían caracterizado a la banda. Fue un éxito en su momento, pero con el paso de los años quedó en segundo plano frente a los clásicos más elaborados de Jeff Lynne y compañía. Es curioso porque, en realidad, este fue uno de los temas más distintos y atrevidos de la banda, mostrando que podían hacer rock sin necesidad de adornos sinfónicos. Sin embargo, esa misma diferencia hizo que no se mantuviera en el mismo pedestal que otras canciones de ELO, convirtiéndose en un pequeño clásico olvidado. Lonely Nights, Mickey Thomas. Antes de hacerse mundialmente conocido como vocalista de Jefferson Starship, Mickey Thomas lanzó algunos temas en solitario. Lonely Nights es quizá el más interesante de todos, una canción cargada de intensidad, con un aire de rock melódico y esos coros que parecían hechos para sonar en la radio FM de finales de los 70. La voz de Thomas ya mostraba su potencia característica, combinando fuerza y dramatismo. A pesar de tener todo para triunfar, Lonely Nights nunca llegó a posicionarse como un éxito importante. El mercado estaba saturado de baladas rockeras y temas melódicos, y el sencillo simplemente se perdió en la avalancha de lanzamientos.
Hoy se lo recuerda más como una curiosidad dentro de la carrera de Thomas que como un clásico en sí mismo. Y así llegamos al final de este viaje por las 18 canciones de rock de 1979 que nadie recuerda hoy. Tal vez redescubriste alguna joya, o tal vez conociste algo completamente nuevo. Lo cierto es que estas canciones merecen volver a sonar y no quedar sepultadas bajo el peso de los grandes clásicos. Si disfrutaste este recorrido, no olvides suscribirte al canal, dejar tu comentario con tu canción favorita, cuál agregarías a la lista y cuéntame qué otro año del rock te gustaría que exploremos juntos. Nos vemos en el próximo video.